Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Karlitang Sabina Ingtipi aphan kelangrem pen apran karmudet bangpho abangphu atum aphan ahok akangsai mate ahok a-justice nangpivek nangji pu ajok Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan aro atum pen press meet kangnipo. Tangte angton pen alamthe alanglitum pen le arjupon lonang. Nilip Chokiala pen Arwan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Kechengsi media bitung atum aphan akero pilo, pini pi apotsi nelitum methang saihem along Karbi Anglong Women Justice Bokajan District Committee, nelitum methang saihem along labangso pherangke amei kephadun ma pule putangte kedamtang tarik 13 arni nelitum akorte Sabina Ingtipi aphan otlangno bangpho atum chelangsi alangliphan langremdet, la anparta lake langrem chot kali, apran armudet apot labangso aphuthak nelitum Karbi Anglong Women Justice Bokajan District Committee ahin pen ning duklo lapen ning kangpiklo. Lasi labangso aphuthak aphansi pini nelitum labangso press meet hanglo. Lasi jasemet nelitum kipudamji pu abangke aphong aphong ave ave, pi apotsi so-arlo atum kengkam chejor athai avedet ma, pi apotsi nelitum aphan non anta kejokvan avedet ma, batai ko-anlo nelitum labangso nelitum kejokvan long nangji, a-justice long nangji pu batai ko-anlo nelitum memorandum kipi nanglang. Labangso aphuthak nelitum so-arlo aphan nangpajok nangji pu memorandum batai ko-anlo, ta ko-anlo anghor kipi nangji nelitum. Lasi pini jasemet labangso channel pen nelitum kehang abangke lahenlo, Karbi Anglong a-CEM Doctor Tuliram Ronghang setame methang alongri methang aso le putangte nelitum aphan cheraipo mate cheraivek nangji pusi nelitum labangso channel pen demand lo. Lasi lapu-an arni setame nelitum kehangbomlo. Pi apotsi pini nelitum khei aso along Sixth Schedule arong, Sixth Schedule arlo labangso company nang-ebi longpop ma, lake pi apot ma le putangte nanglitum adai che-en nangji. Nelitum non ke West pupe, East pupe, nelitum Dima Hasao along kedo a-Karbi atumsi non ta ako kesung dun nang, kaike along setame labangso Karbi atum akesung, methang so-arlo kesung ke nelitum prai un-e. Apotsi non abangke nelitum labangso channel pen pulo, non amat prapjin tongsekot pen labangso company uthaivek nangji, bonvek nangji, lapen aparta la non kelongtang a-otlangno keklem labangpho atum aphan ke ahokpet a-justice longvek nangji. Nelitum lasi labangso channel pen chohanglo, choningrilo, Karbi Anglong a-CEM pen danglok council keja, kechari, kethe, keding atum anta nelitum aphan ardi pivek nangji. Batai ko-anlo nelitum choningri nanglang laso aphuthak, batai ko-anlo nangchohang nanglang laso aphuthak, so-arlo aphan tovar nangjapi pon non, so-arlo atum aphan ta nangpajokvan tha pu batai ko-anlo. Ephong ta jer tha ponpo, jer ponpo, chiklo jon jonni lote nangpajokplot, chiklo jon jonni chejokplot, kechoklem kachomatha ke lason thakthak lahai otlangno atum. Lasi pini nelitum ahavar ahavar aphan ta mention ponpelo, amut alam ke nelitum so-arlo si akesung lo, so-arlo avi lo. Dima Hasao non, West non, East non setame so-arlo lo, amut alam ke nelitum ke kaike ta epengvet, Karbi tangte Karbi, nelitum Karbi avi aphan chinghondun ningdukpo ajoine si pini nelitum labangso press meet pen chophalo. Lasi jasemet nelitum Assam Chief Minister aphan sa puji, alangli setame laso aphuthak along abangke apuni eyat loi anibo nalage. Okhom Chief Minister eyat bilak loi anibo nalage. Apuni jodi amar beti bachao, beti padhao kom kole to এইটো slogan-টো বন্ধ কৰক। আজিৰ পৰা বন্ধ কৰক, নালাগে আমাক এইটো। কেতিয়াও আমাৰ বেটি বাচাও, বেটি পঢ়াও, পঢ়াই নাই, বাচাই নাই। কেতিয়াবা পৰা আমি এই জাষ্টিচ লাগে, লাগে, লাগে বুলিতো আমি আৰু কিমান আপোনাক ওচৰ মেমৰেণ্ডাম দিব লাগে, আপোনাক কিমান মেমৰেণ্ডাম দিব লাগে। আমি বহুত দিনৰ, বহুত বছৰে বছৰে আমি মেমৰেণ্ডাম দি আছোঁ, আজিলৈকে আমি একো জাষ্টিচে পোৱা নাই। আজিলৈকে আমি একো জাষ্টিচে পোৱা নাই। আমাৰ মহিলাসকলে, বয়সীয়াল হয়, কুমলীয়া বয়স হয়, যোনে হওক, আমি ক'তো যাব নোৱাৰে। অকলে বা যিমান য'ত গ'লে বুঢ়ী মানুহ হওক, য'তে হওক, আমি ক'তো যাব নোৱাৰে। সদায় ভয়, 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 ভয়হে আমি জীয়াই থাকিছোঁ। এইটো কাৰণে অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ, এইবাৰত আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ, এই পাঁচজনৰ কাৰণে আপুনি জাষ্টিচ দিয়ক। যেতিয়ালৈকে আপুনি জাষ্টিচ নিদিয়া, তেতিয়ালৈকে আমিও নৰখো। আমি আকৌ ৰিএকশ্যন, আমি প্ৰটেষ্ট কৰি থাকিম। পাঁচজনৰ কাৰণে আপুনি জাষ্টিচ দিবই লাগিব, দিবই লাগিব, ইমানহে। আৰু যদি নিদিওঁ, আৰু আমিতো আকৌ কৰিয়ে থাকিম, প্ৰটেষ্টটো কৰিয়ে থাকিম। আপুনি দিবই লাগে। আৰু এইবিলাক কোম্পানী আমি নালাগে, ছিক্স শ্বিডিউলৰ জাগা আমি কোম্পানী এইবিলাক নালাগে। কোম্পানী য'ত পৰা আহিছে, তাতে পৰা গুচি যাবলৈ দিয়ক আৰু উঠাই দিয়ক এই কোম্পানীটো। নালাগে আমি এইবিলাক কোম্পানী। আমি য'ত থাকিলেও আমি অশান্তি লাগে, য'ত যাম ক'লেও আমি অশান্তিয়ে হয়। এইবিলাক কোম্পানী নালাগে, একো নালাগে, আমি যেনেকা হওক এনেকাই থাকিম। BJP mass joining program alokot bike rally ajaimek kedengpo. Nijang Karbi Anglong keparlo Amreng constituency arlo Dayong Mukpathu aklam along BJP mass joining program ajaimek kedengpon. Lake election apor nangtebok ong party do-an atum pusitame amethang methang aparty kachepahaiji aphan jakong nangchepharangbom vangbomtanglo. Paipai achiklo niphai 17 ningkan 2025 arni Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng MAC constituency keparlo Dayong Muk along CEM Tuliram Ronghang japonsi CEM bike rally lapen Dayong Mukpathu aklam along BJP mass joining ajaimek kedengpon. Lapen mei charipon EM Sangpi Rina Terangpi lapen mei along manpeng kedo aluhi sarpo aman pen chetongdun CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen phapangjang aluhi Deputy Speaker Abhijit Kro lapen lakha 20 Vothatlangso MLA Rupsing Teron, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Diphu MLA Bidya Sing Engleng, EM Lunsing Teron, MAC Pawan Kumar Rai, lapen Irrigation Board Chairman Dhonsing Dera, Forest Board Chairman Sarthe Kramsa, lapen kethe kiding atum chetongdun pen mei ardi pidun rinti. CEM Dr. Tuliram Ronghang Diphu pen bike rally vangsi pini West Karbi Anglong District arlo Dayong Muk along BJP mass joining ajaimek kedengpon. Labangso amei along PGR, VGR alongle along Ek Ped Ek Maa Ki Naam pu athepi enponsi thengpi aklim rong 10,000 an pa-epon. Sonsi BJP party along klemrappet atum chetongdun. Lapen labangso mass joining along Congress, APHLC la party hini atumsi chepa-okdun. Lapen angton pangrumpet pen bang 2000 avichet. Lapen ke join aphai ke-ongnei ke Congress pen pusi pherangke karju ahut nangthan pachinidun. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. BDC chairman, তেখেতসকলৰ লগত, মণ্ডল কমিটিৰ লগত, আপোনালোকৰ লগত আলাপ আলোচনাৰে সেইটো সমস্যা সমাধান কৰিব পাৰিম। সন্মানীয় ৰাইজসকল, এনেধৰণৰ আমি কাৰ্বি আংলঙত আমি প্ৰত্যেক দুখীয়া পৰিয়ালে, প্ৰত্যেক গৃহ পৰিয়ালে, প্ৰত্যেক দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালে, BPL পৰিয়ালে যাতে নৰেন্দ্ৰ মোদী দিয়া আঁচনিবিলাক, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা দিয়া আঁচনিবিলাক, লগতে টিম কাৰ্বি আংলঙত দিয়া আঁচনিবিলাক যাতে পূৰণ হয়, তাৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। গতিকে ইমান গৰমৰ মাজতে আপোনালোকে ওলাই যোৱা নাই, তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ দিছোঁ। ফেন থাকিলেও ইমান গৰম, তথাপিও আপোনালোকে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া ভাল পায়, জে পি নাড্ডা আপোনালোকে ভাল পায়, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আপোনালোকে ভাল পায়, দিলীপ শইকীয়া আপোনালোকে ভাল পায়, টিম কাৰ্বি আংলং বিজেপি ভাল পোৱাৰ কাৰণে আজি ইমান গৰমত থিয় দিও আপোনালোকে আজি আছে। তাৰ কাৰণে মই আপোনালোকক সকলোকে মই ধন্যবাদ দিছোঁ। সময় বেছি নলওঁ, বিশেষকৈ আজি Laso arong pimang ke Arnam Teplong. Arnam Teplong. Arnam Teplong ke forest along. Kalang. DCRF, DC Council Reserve Forest. Laso apotsi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum chingvailo. Dak ke inglong aso atum si kedo anse. Kalang. Arleng atum si kedo anse. Lasi Forest Protection Act ateng nelitum de-reserve kori pen longle apatta kipiponji aphan, inglong aso atum aphan, anuttin arleng atum aphan, kedovek atum aphan longle apatta kipiponji aphan nelitum sai angdeng klemponbomlo, lapen laso sai angdeng kapachunji aphan ningkan isi angbong neli ladak Arnam Tiplong kedo-an Arleng atum aphan mate inglong aso atum aphan longle patta kiponji aphan neli lamchak pilo lapen pita pilo lamchak. Sir, by the rally by people neli. By rally mane rat atum aphan isi birta kipi je non kevangji assembly election je Karbi Anglong arat atum ta chini nangji je kachingthur asai angdeng pen chenglok, Hemprek kapachun pen chenglok, voreng avarsai kapachun pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng kedo-an tame laso kapachun pen rat aphan birta kemesen pen kipiponji aphansi pini bike rally kevang Diphu pen dak penap ke Diphu pen Howraghat dak joining program do lapen ke dak oko nelitum bike pen sidamji. Laso ke 19 arni abang ke Nilip constituency, dak ke bitai phli lo ke join ta. Penapdik isi pen ke dak ke bitai phok lo. Dak ta Congress, Mondol Congress a president pen chenglok a committee kedo-an anta bang 3000 pen doji dak ke joinji, dak ke nang joindun lapo. Dak ke non ason tovar kaheno ke ave, Borpung Tarapung dak pen ta bang ningji. Lasi dak non, dak Borpung Tarapung atovar ta tiyar bomlo. Lasi dak ke bang 3000 amonit atum ke join detsi Congress aphai ongji, APHLC ke aphan nang joindun lapo. Lasi, laso si West Karbi Anglong ta kesulang, West Karbi Anglong ta Chinthong damji, laso aphi ke Socheng constituency damji, laso aphi Duar Amla constituency damji, bike pensi kevang si. Lasi nangtum ta. Sir, lapen hala Bokul along kedo arnisi along patta list kipiji, laso pa kroikre pu, laso pa pi pu, sir? Patta kali, patta ke itum ke aphrang menda patta list ke. List ke itum ke dak ke tokte. Pine company aphan kipiji list pulote lake Karbi Anglong Autonomous Council pen MOU sign si. Non itum inglong aso pen chenglok kadokave ta lake patta si pi. Lasi laso controversial kethang. Accha sir, isi alam kachiningri, dak West Karbi Anglong la Dikreng arat he, PGR alongle along kedo adim he. Labangso aputhak la tovar abang ke asap sota. PGR, PGR dokok apotsi memidetlo. Lapen ke dak non kedobom atovar. Oh, lake National Highway 627 declare lo. Lapen DPR bonai lo, lapen alangtum non tum survey ta tang-etlo, non abang ke tender aphan latum advertisement kipi aphansi. Joining kadokave ko-an sir pini ladak? Pini ke 2000 lekai. Aphai kelong. Aphai ya. Congress si aphai ke-ong, lake pu ke, lake Congress si ke-ong lake. Pu aphai kata chuki damtang an kami 31 polling station ke Arnam Tiplong pen here ke dak ke BJP si angtong ai lam lo tu ne. Sida kedo-an dak. Choro lo sir. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.